بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Массеран буьйса йойла, АллахӀ Дала вай кхаьбна хилла йолу марханаш, вай еш хилла йолу Ӏамал Дала къобалйойла. ТӀаккха хӀокху мархийн баттахь дийнахь марханаш кхобу вай, иштта буьйсанна терхьа до вай, иштта вайна маьждиг чохь хийла дийнахь, буьйсанна Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз далале Къуръан деша нах го-кх вайна, АллахӀ Дала уьш алсам бохийла вайна. ТӀаккха оцу Къуръанан дозалла хӀун дара те аьлча, Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан доьшийла аша, баккъалла и Къуръан кхана догӀуш долчу къематдийнахь, ша дешначунна, ша шеца Ӏамал йинчунна кхана догӀуш долчу къематдийнахь цунна тӀехӀуттуш, цунна шафаӀат деш догӀур ду шуна аьлла. Вай ойла йо-кх, и къематде мел хала хир ду аьлча, масала, дуьнен чохь хьо набахти чу вуьлча, цхьа стаг ван а веана, хӀара стаг соьга хьаьжна вара, хӀара аравалийтахьа аьлла, и бахьана долуш хьо араваьккхича, вайна мел хазахетар дара, масала, набахти чохь йоккха хан тоьхна чу вуьйна хилча, иштта дуьненан хьал ду-кх вайна. Амма къематдийнан хьал муха дийцина аьлча, Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, кхана догӀуш долчу къематдийнахь стаг адамаш гӀовттича, шена тӀехь хӀума йоцчу нанас дена ма вара вогӀур ву иза аьлла-кх, шена тӀехь хӀума хир яц, цуьнан когахь хӀума хир яц аьлча, Ӏайшат, Пайхамаран хӀусамнана, Дела реза хуьлда цунна, аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, стегарий, божарий цхьаьний хьан богӀур бу уьш, вовшахь ган а гуш?» аьлча, Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла, цхьаьний хир бу уьш, делахь цу дийнахь стаганий, зудчунний шена тӀехь хӀума йоццу ца хууш де хир ду аьлла-кх, оццул чӀогӀа хала де хила дезаш ду-кх, шена уллехь лаьттачуьнга муха ву, цунна тӀехь хӀума йоццу стагана дог догӀуш хир дац аьлла. Амма Дала Къуръан чохь и къематде муха дийцина аьлча: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجعل الولدان شيبا», аьлла-кх Дала. Оцу дийнахь кегийрхоша кортош къежлур ду аьлла-кх. Жимачунна корта къежлуш хилча мел чӀогӀа хала де хила дезаш ду иза. Амма Дала Къуръан чохь кхечу меттехь аьлла, цу дийнахь стага шен ненах водар ву, шен дех водар ву, шен доьзалх водар ву иза, шен хӀусамненах водар ву иза. ХӀоранна шен-шен сингаттам хир бу аьлла-кх цу дийнахь. ТӀаккха дуьнен чохь хьоьга сингаттам кхаьчча, хьан да, хьан нана, мелхо а хьуна тӀекхача гӀерташ, хьан гергара нах хьуна тӀекхача гӀерташ хиларх, амма кхана догӀуш долчу къематдийнахь хӀора ша-ша идаш хир ву аьлла-кх оцу дийнахь, оццул хала де хила дезаш ду-кх иза. Оццул халачу дийнахь Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, и Къуръан дешалаш кхана догӀуш долчу къематдийнахь ша дешначунна тӀехӀуттуш догӀур ду шуна аьлла. Оццул халачу дийнахь Дала малх нахана улле а балийна, нехан хьенаш, кхеркаш, хьацарш охьаэхаш, тӀаккха шен къинойн бараме хьаьжжина цхьаверг хьакхаваллалц волуш важа, голалц волуш важа, гӀодаюккъалц волуш важа, логгалц хьацаргахь хир ву аьлла-кх Пайхамара, Делера салам-маршалла. Оццул халачу дийнахь Къуръан дадийна, я АллахӀ Дела, дуьнен чохь дийнахь, буьйсанна шен наб яйина, шеца Ӏамал йира хӀокхо, ша дийшира хӀокхо бохуш, и Къуръан деача, оццул доккха хила йолуш йолу сийлалла ю-кх иза. АллахӀ Дала иштта а Къуръана вайна шафаӀат дина, вай хьалхадеанчунна, и бахьана долуш АллахӀ Дала шен къинхетам бинчарах дойла вай. Иштта и Къуръан мел еза Ӏамал ю аьлча, Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда, и Къуръан ахь доьшучу хенахь оцу тӀерахь цхьа элп ахь дешахь, масала, алиф, лам, мим ахь аьлча, 10 дика язъяьлла аьлла. Пайхамара аьлла, Делера салам, алиф, лам, мим, кхо элпана язъеш дац шуна 10 дика. Ахь алиф аьлча, цунна 10 дика язъеш ду, ахь лам аьлча, 10 дика язъеш ду, ахь мим аьлча, цхьа дика язъеш ду хьуна. Масала, вай къулхӀ деш, вай бисмилла деш, вайна хууш долу сурат деш, мел дукха диканаш хир ду, хӀора элпаца хьуна 10 дика язъеш хилча. Иштта и Къуръан дешаш хила волуш стага шайтӀан волехь ларвар волуш ву, цуьнан болуш хила болуш, цуьнан дегӀаца болуш хила болу сингаттам дӀабер бу цуьнан Къуръан дешаш велахь. Дала Къуръан чохь аьлла: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى». Шен нийсонан тӀаьхьаваьзна хила волуш стаг, шен Къуръан, шен дин тӀаьхьаваьзна хила волуш стага, иза дуьненахь тилалур вац, кхана догӀуш долчу къематдийнахь дакъаза а вер вац. Иштта Дала Къуръан хьокъехь хӀун аьлла: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين». Оцу Къуръана оха дорс ма делла, оха дорс ма дина аьлла-кх АллахӀ Дала. Оцу бусалбачу нахана къинхетам бегий, царна дарба дегий. Цундела и Къуръан дешаш волуш стаг, цуьнан ойланаш шайтӀан васвасачу хир дац цуьнан. ГӀайгӀа, сингаттам дӀабер бу цуьнан, цуьнан дарба ду, дуьне а декъала хир ду цуьнан, эхарт а декъала хир ду цуьнан. АллахӀ Дала иштта Къуръанца Ӏамал йинчарехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.